Shraddhaban dayok dayika aro Buddho jati jidu jidu agon, tumi je hobor po Shraddheyo Bimolangkur Mahathero Bhante, Mizoramor begottun bej Changmar moddhe senior most Bhante bo, te 31 tarik mara pocche. Te ecche olode November 2 tarik o ecche. 2 tarik, te tare do ami sondugot bore toye, te dibar olo songhodan deyotte, te Buddho murti ba hoto hissu dan guri deyotte. Sondukkot bore barai ikko thobonge tare loge loge no jaler. Te Ibeni botta uri dire bore dam de ekkore. Diyo thebo, diya du siyo de. Pani de. Dak bondo gor. Ei, taratari tui kena. Sadhu, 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 sadhu. Uno bola di dibe ni, ai sire boi dibe ni. Oi, oi, lo pijedi dibe ni. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu. Oi, oboladi guri thoba de ekkan iye guri. Seran tebol se, se oboladi guri thoba de. Aro ekka undi nedo, aro ekka undi nedo. Ei, undi puro ekka sini dibe de. Ei. Ei, ei. Sadi, sadi, rika piju. Phul do hono jon diye thele di paribe hi? Jodi diye no thele nei. Te? List bek guri, sen ekdom mane. Te aro hono jonottun boji pariba, hono jonottun jodi aro dan dokkine guribe hono ekkan guriye thele seni guri lo, te arambo guribong program-an. Koyek minute de, phulun obo. Buddho murti dan, songho dan aro osto poriskar dan guri dibo, sroddheyo Bimolangkur Bhante, mongol kamonatte. Sette bekkune sroddha chitte tinbar namo tassa sale aro. Je hono hono jonore emon ekkan hoda no hom je ottachar, obisar, ojom hoda no hom, ei sikke bottan lono. Surameraya majjapamadaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Mui mattolle jinis, jeni hele, jeni use gorile nesai dhore, mattole dhore, sedokken hono ekkan jinis sebar no guri ei sikke bottan lono. Sadhu, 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 imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Sukhī. Sarka guri no di, ei sikke bottan lono. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Mui por pagolle sarka undo no guri, manjor jinghani loi, poror ghor giritti loi hara no hom, ei sikke bottan lono. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Mui bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati suttassa pāpaṃ kiñci na passati. Bhikkhu Songho dichu, amar committee-r pokkottun antorik huji janang. Je sila Hoti bondoni de, hoti bondoni. Iyen no dini hoti bondoni. Amo do hoti bondoni banei dilung undi. De banei. Tuguri no dile obode. Oi de. Tol guri guri na, thik age. Gate undi dagedi bari. Phulo kapu de. Phulo kapu. Isi de, phulo, phulo. Dekho. Dekho, ei je, dekho. Dagoni, nole dagedi. Ei, bangi. Bangi, kaka. Aje mon goda de. Na, na, ide hacche goda, no dage. Aro katele. Ekkana, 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 Maṅgaṃ padassako āsesa ñāṇadāyako vālato buddhiṃ vādesi tamahaṃ sirasā namā. Sroddheyo Bimalankur Mahathero Bhanter sondukko ibe oi tare raga obode je January 13-14 tarik didin aro tare program ragedi obo 2024-ot. Sokkete ei sedokkon song ei sondukkot borenei thuo obo Bhantere. Ek jug sej oi gelo goi Bhante, sorgiyo ona mane Mizoram Changma jador ek jug thumonei aro ek jug arambo otte dokke. Bhante dagi ek jinghani, tara jinghaniyan Buddho sasono mongolotte don. Sei Bhante ikkunu sorgiyo onei oi tare ekko sondugot bore raga obo. Birat dangor guri rajo morjoda dinei di. Dangor gurinei tare sosonmane padebatte ta programan ikkunu goranor loge loge jalanor. Ui January 2024-ot 13-14 tarik te gora obo goi di. Patturu turu. Bhante sengeragan ejo potpotte age. Bhante mara purinei aro ekka dol oye de. He? He? Ejo hissu noi, ecche Bhante 3 din olo. Ejo potpotte, ejo por gol belle guri age. Ekka hai hijeni degong. Ei, Bhante sengeragan ejo potpotte age. Ejo nolore. Ecche 3 din olo, do Bhante ejo potpotte guri age. Iye, 31 din oye jot. Ecche 2 tarik do. 31, 1, 2. Aje uye 12ta bajile 31 tarik ai. 1ta hodoge mara pocche je. Ingreji ijebe ole 31 tarik ni 12ta bajile jehetu 30or tarikko 12ta bajile redot. Se poredi aro next day arambo oi. Sroddhaban dayok dayika ecchon, e jabot di ret rage peyon bhantere hiyongot. Te di ret rage peyon, di ret raganar poredi dibar oi bhante jidinne mara pocche 31 tarigot ek polla songho dan osto poriskar. Aro hajar batti Buddho murti ei somosto dan gora oye. Ecche 2 tarik November 2023. Eccheyo se dhoronor program guri de oye bhantere. Buddho flag ekkan diye diye jeda. Buddho flag agede ne? E sondukko ugure. National leader mole Indian flag do na Buddho flag dile de olo bhante mocche. Dol debo ji. Thele ai. He? Thele ekkan Buddho flag se do de. Buddho flag ekkan. Je manuccho sara jinghaniyan Buddho dhormo sasonotte lagei di, sibe loge ekkan Buddho flag tana dorkar te. Ar more do no degor o. De, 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 more ekka dega di. Dori camera gan. More yo dege para ekkena, indi aina ekka. Patturu turu. Bhantere ekko to obo goi ojol gurinei ekkan almost 18 foot, 16-18 foot ojol gurinei ekkan ghor tuli di oye tare. Ei siyot bhantere ojol goranot to obo goi jabot tare daho karjo gora noi, mane jala noi. Siyen olode ejette 2024 January 13-14 tarigot obo goi, sidinne soni ar robibar age. Bekkunore patturu turu ei dangor program-anot ejette barotte guribonge senot ade hodale je jingiri pare sombol guribette hojoli jana olo, obo, obo. Ei, sroddheyo bhante, probojjal loye dhurinei, hono kolonko nei gurinei, sara jinghaniyan Buddho sasonor mongolotte sacrifice gocche de, bisorjon gocche. Senotte Buddho flag ekkan ta loge deyotte. Ei, pinno, se uguredi pinno mar gai gai baji thebo. Gai gai baji thebo, pinno marile. Mo moronano enne gurinei odo Buddho Dhormo Songhottun kamona gorong. Jedok bulon bajong gome bajinei mole enne guri moron odo. Siboran ucche bade Buddho flag bugut bade gurinei Buddho sasonor mongolotte iben Buddho Dhormo Songhottun bor magong mui. Bhaggoban moron je munissorune Brahmacharya jinghani palade palade sibur urinei Buddho Dhormor Songho nange sara jinghanigan gojei di pacchon, sacrifice guri pacchon, bisorjon don. Seno dokke punyoban moron ar nei ar manobor. Ei mo moronano dokke gurinei sibur ucche bade odo. Buddho flag bereye bade oi jade boi. Buddho Dhormo Songho. Ei ye honna honna saba jadon bek itihaso padat. Ei video gan ami moronar poreyo manye sebak. Ek jug ses olode Buddho sason. Iye, sroddheyo bhante sorgiyo onar loge loge. Ei poredi ditiyo jug arambo obode. Sadhu, sadhu. Hello. Sadhu, sadhu. Sangkena, ka sangke. Sadhu, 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 sadhu. Buddho ki, Dhammo ki, Sangho ki. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddho ki, Dhammo ki, Sangho ki, Triratna ki. Sadhu, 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 sadhu. Buddho ki, Dhammo ki, Sangho ki, Triratna ki. Sadhu, sadhu, He goranot thuobo bhantere, sulo adarabot ojol gurinei ekkan ghor tuli don bhantere. Ei se iyeganot thuobo. Ei. Udeye mane je bhante daittun udibak nahi, uguredi nahi? Na, na, doro moro manuj, pen pinne manuj udi jagoi, tining tanang gurinei tani pare para. Oh. Jo, jo, jo. Iye ja. Uttome yo ja. Doro moro manuj. Dijon, dijon. Dijon, dijon. Sejjon, jo, sejjon. Atto 10 jon udile je het no guribo se ghor. Iye macche age do. Sejjon gele obo, sejjon. Sejjone paribak. Paribak sejjone. Dijon, dijon, sejjon. Mane tani, tani, tana na ai tara. Ami Handle-anot, handle-anot. Hoi no jagai para. Mane thande somoy center-ot o age. Iye par goro. Noi, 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 noi. Sekke thande indi obo de, iyo dongor sotto guribo de. Tumi no thaniba, ta thani ekkeda indi tundo. Oh. De, iye no banatte. Uyo te banatte dokke guri bana. Iyan uguredi thai para. Iyan uguredi thele noi, sekke ekka gom obo. Oi, oi. Toledi thele, bati loi chance age. Ede no janibo. Ei ye baj bile ready gori da, dibe tinno sittun. Oi lagile theli dibette. Ei ye, sej porjonto bhantere jibe seba gocche ibe, bhante sorgiyo oi song. Ei abostobore ektal moitri aro sadhubad, te bor bhantere sob somoi gumut haje dinedi bekkani iye gurinei guri seba gocchon tara. Te last moment-ot teyo elogoi aro hospital-ot. Bana tanile no obo, bap lok belok. Position an sa poribo. Atte atte tani. Tomar ibe indi par goro tumi. Par goro, par goro. Uttom indi par goro tui. Tumi undi par goro na, bhai, par goro na. Ekkan hoda age. Oi, idi so. Idi so, idi so. Idi so de. Molin babu je hoda no, iye thik age. Na, na, Molin babu je hoda no, iye thik age. Te gacche no goja jebo. Na, na, sot lungile hoda alok guri paribi. Doriyen goja jebo de, dau dibo de, uyu. Sen pistol babotte odo, pipe babotte odo, aram olundi, hakkene. Patto do ibe. Uyo, uyo, bande gari no tole ekko. Bande gari no tole ekko age. Actually, tarayo je thani paribak se hiyong jagate, jen thanon sen amane indittun iye gori. Ui gachot goja jebo de doriyen. Jodi ekko jodi iye din oi mande. Tolottun tanile, ittun tanile ra dol. Asene do honna bo tani bakki. Ase pipe pore di je den. Sibe oboladi. Sibe oboladi di je. Ebeladi godo uyo doriyen godo jagi no degoni se tinun, dui tinun. Ai, ikko loi abo ora. De. Itte goda no jai, side-ot pore tokon. Ikko loi goda jebani, iya, ikko loi abani. Ei, ikko sana, ikko goda jabo da. Na, na, uyo, ebeladi sana. Iyo. Sigol se do amara sibe bani hoi, hoi no para buru guri bola go mane tole sere pura nang sere Ubo bana. Thani da sedok ektal iye no obo, je paribo de indittun iye guri dile. Uyo indi dui tinno sana, uyo dui tinno godo jai de do. Sibe badi hono enough noi, pukuruk guri jori poribo gi indi. Ene thani, thani so ekkena, thani so. Thani so ekkena obode. Hono sedok hoyek kuntel noi. E dorigan song utte ore. Bitto so, bitto so, oi bitto so. Oi bitto hoi. Bittun so, bittun sendera one na nei. Agon, agon, oi. Seyo. Na, na, agon, agon, sendera agon. Thani so de, thani so. Aste guri ne, song guri, song guri. Mere. Phele do, phele do, sibe. Sibe lo na. Sadhu, sadhu. Buddho ki jai, Dharma ki jai, Sangha ki jai, Triratna ki jai. Alok guri do, alok guri do. Alok guri do, aste guri. Ek haja, ek haja. Oi, kunu pani, ek haja, ek haja. Ek haja, ek haja guri. Oi. Aste guri se. Sadhu. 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 Bhai, puno, tomai ni bhai, puno lok hoicho no loron ba. Oi, bhai, puno ni yo, ni ni loron ba. Oi, atte. Domo sang sang koribo. Uttom dan, Uttom dan. Pani dan, pani dan. Pani dan, pani dan. Uttom dan. Dan, Uttom dan. Na, na, itu na. Oi, Uttom, Uttom dan, Uttom, Uttom. Uttom, Uttom. Oi, no ulebo. No ulebo, no ulebo. Seyo, atte guri. Dan, bok, bok. Ei. Sadhu. Sadhu. Buddho ki, Dharma ki, Sangha ki, Triratna ki. Sadhu, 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 sadhu. Te moddhe ekkore center goro. Te dori eni boyo. Indi, indi, to, o, thik age, o. De, dori eni dole guri bo, aste aste guri. Aste.